Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, syakpay kit di ti madanagan ken ka. Apay nga in-break mo ni Judith. Ay, nawaw! Anya ko mga iti pagdanagan. Nauma ako ni Judith. Ay, kaasimot. Nakakita ka manen iti sabale? Iso asino katam? Pagmayatan ka tinataer. Ado ti kumamat. Kidayak la ti balasan ka mayatain. Ay nawaw. Ay, saan aday tataer mo ako nam ti pagkarit mo? Ay, maasik ako mamot ka dagiti babae apaspasang item. Tapay ngagsangit da ngamin. Nagadumot di ta lalaki kang babae. Ay, madiday taagalad mo, anak ko. Jack pulos kanunungan. Ay, laglagi pam. Babae ak nga inam. Kaya jak malipatan day takin nanang. Agin enjoy lang. Saan kayo ka di alapad iti pagragsakak? Nga uray aglemes ka iti basol? Ay, agbalaw ka, anak ko. Sakbay nga addamaday a mapasamak ken ka. Nadamag ko nga da ka no ar-armam asabali. Agpayso ka de. Ay nawaw. Amat pati kamot ka dagita sa lawasaw. Sika lang kay ayatag. Promise. Pudno ka di ti bagbagam. Ay nawaw. Win. Di ori man aglatag amin asal lang dagiti ulbud at tao. Kasano no si kati umunang agletag ti salang na. Ni. Kasano siya nga. Kat sa anak mo't nga ulbud. Ay nawaw. Nasaya at no kasta. Madadaal ti taer mo no siyak ti lukwam. Ay nasan ka luklukwan ko naktumat. Uray agletag de ta salang mo ako nam. Wun Ay nawaw. Madamag kula nga darmam asabali. Ha? Jak amon ti mapasama. Ay nawaw. Amom ka di ngayon taray na ni Judith iti hospital paray? Ni, apay ko mga taray da ngay. Saan ka no anang nangan manipod in break mau? Anya ko mabasol ko ngay. Kat saan kumot nga taray ti kaldero da. Gapo iti sakit tinakam na iti panangisinam kang kuana. Ay na pare, nagadu lalaki dita. Saan na maawanan? Kawatan na nasakit tinakam na iti narami mo paray. Ada siguro sa bali asakit na pare. Kan nagadumot agar aram kan kuana. Saan ka unay panay? Ang mga nuagdas alto kang katiki na babae raw. Sana ya. Ano may sa aputahe ti sidsidam. Mauma ka. Duma ti putahe. Duma mo ti babae paray. Isumit lang nga iso. Numay sa babae ti kanayon mo amakit kita. Makauma. Sukutan mo ta. Ay, anya nga tatibo. Maday tangarami mo paray. Di mayat. Tumukdo sa dilangit aragsak. Ay nawaw. Mapanta ka no ijayan ni uncle mo iti kabangyibang a probinsya. Agkalay sa jay kasinsin mo. Uy, atuman nga ro ti papalasang ijay nanang. Ay nawaw. Ay, di mo manen igaraw ti kinababairom. Kanya ko matitagas na, no, agbabaya. Anak ko, pariko ti isang bayto dayta. Tikot laing mon nga agbabae. Ay nawaw. Ti maday no aglalaki ak. No. Tati lalaki para iti babae. Ay na, ubing kala ko matapang uron kan. Ha? Bareng agnakam ka. Ay, Ang laklakayan kamot nga road ngam jaynuang tayo. ay nawaw. Anya kitalaklakayan ngam nuangan. Ay saan kit din? Ay. Ay, manot tawan jaynuang tayo. Sa nga pulaw. Kat, sika, manot tawan mo. Ha? Ay, kwa.
Saan ka day alaklakay ka nga mitinwang? Alaman? Ay nawaw? Anyay tayo tinagan mo ading nga napintas? Saan ko nga ibagbaga tinagan ko? Iti saan ko nga am mo, Manong? Ha? Kasta? Angan, nangag ko nga inawagan da kay tayo iti Lily. Ay, amo matgaya, Manong. Ngam, apay adamagang pailaan. Nasaysayat mo't lang, no si ka mismo ti pakaamuak iti nagan mo, ading. Nasamit no si ka ti mangibagay tinagan mo. Ay, nawaw. Kasan ko maanasamit kat saan mo't amakan? Mayat asumrak iti lapayag kunak man langan. Isu nasamit no si ka ti mangibagay tinagan mo. No asino man ti mangibaga, wano pakadenggan itinagan. Isumot lang nga iso, Manong. Ay, nawaw. Anak, agawitan, ija lugar tayo. Ay, umuna kayo nanang. Dapat asikaswag. Ay, anya kumamanan ti asikaswam ditoy. Diyay ka di babae, akanayon mo nga isala, idirabe eh. Saan ko nga asikaswag tayo dyan? Armag pailaan. Ay, kunakon kat. Intakit din. Kasanon ni Jane a pinanawam. Ay, kat Jane lata. Isukat mo ka di manan. Saan? Naiunak lang, nanang. Ay, nawaw. Kasanon no pumudno tiin sa patamkan ko ana, nga aglet tagtasel lang mo no ulbudam. Patsin nyo na itaal, sa pata. Angam adon tinakitak anag sa pata, kat napasama. Nairan-ran na lang, nanang. Umayak man dito balayo, ading ha? Ay nawaw, ada kamutan, Manong. Dito itarubayan yun, ngagsarita? Ay, dito'y tabang salmi. Taagmay may saak namin dito'y balay mi, Manong. Ne, napanandag iti ka balay mo, ading ko. Napan ijay ili ni nanang ko. Napan mat ijay bangkag ni tatang ko. Ay, ambong day. Si kalatin na magpitik iti pusok. Ay nawaw! Kastaman ti sa uti babairo, Manong. Ada ka din nang ibagakan ka? Tay bagam asa uti babaero? Aduda Manong. Ngam idi agbayag, nalipatan dan ti karida. Ay, di nakitulad ka dako ada ating ko. Ure aglet tagtisel lang ko. Napan kagayam iti balay je babae nga agnagan iti lilay. Arma kabayatan nga agdak ditoy. Kahit kasanon, no maamuan ni Jane nga ada sa bali nga ararmam. Tila pagdandanagan nyo nanang. Ada umot ni Jane. Sang patakmot lang no gawit ta. Ay saan ka di anapimpintas matlaang ni Jane? Ay, saan ka nagkamali nanang? Napimpintas nga kwaisaw. Kahit apay nga road nga agaram kapayla iti sa balay. Pagpalabasan la iti oras Ay nawaw. Ay mapnag ka kuma iti maymay sa ababae, anak ko. Saan mo apagsusukutan ida? Ay just ka? Ay na, gagangay ti alim bubuyog. No da sabong, at daniktar asay upon ti alim bubuyog. Kasya? Ay, agduma ti babae, kan tiniktar ti sabong loko. Kunak man no kimuyog ka itinapananda Alex, Manong. Sana din ka. Ada mo napanak. Apay awan da bay. Awan da pa'y mat Manong. Manong aldaw dan ijay. Ti ko na mabiit dalaan. Kastamot timbaga na. Ngam aging gaita. Awan pa'y. Ay nawaw. Para sa mga awagan. Barang ada signal ijayan da. Pinadas kun. Ngam saan nga agriring ti cellphone na. Ay, awan siguro signal da
Nagbiit pa'y lang nga inaram mo ni Lilay. Ang sinungbatan nakakanumatan. No, daytoy akataer, nanang. Sana palabsan ti babae. Basol yo, ha? Na, anya ko mati basol ko, langko. Basol yaw. Nataer ti anak yaw. Ay, di ka aglablabos, sika, Alex. Ha, Apay ko mga glablabos, ha? di ka man agindi day. Nala, agawid takit day. Inak pa'y umiskor, sakbay nga agawid tananang. Anya nga umiskor. Hay, di ka man aglablabas. Kunam amabiit ka laeng iti papanam. Nagbayag ka mat. Ay ko, dangamin inaramid mi kaninanang ko, Jay. Apay adi ka man lay mawag. Awan nga ro ti signal. Amin la ka din apasit day ta alugar ket awan signal. Promise, awan nga road. Agsapata ka manen. Ang mga no ibagam manen nga oray agleteg ka. Ay nawaw. Kitap na mamati ka, apod na ti bagbagak. Kadi oray mapasamak ti bagbagak. Madi ka no ti managsapata. Adda pumudno. Isu nga road ngag sa patak, tapod no dagiti bagbagak. Dakas kan, braw. Ada mang sapsapol kang ka. May sa babae. Ada pa'y kadwa ng opisyal. Ha? Sino ang babae? Kinapay nga dakadwa ng opisyal. Diyan mo, ha? Napanday di balayaw. Sino nga tadagi jay? Awang nga taatrasom, iti asino man na babae, braw. Ay, kwa, jay, Dayto, iti mas na, braw. anya nga imas. Mga no adat, kas kada pait daytan. Agpulukan, paray. Anya ngay ita, Alex. No di mo kano ikasar ni Lilay, idarumda ka. Masikugmat gaya man, ay nawaw. Apay nga kasar ko. Ni Jane kay ayatag. No ni Jane ti ay ayatem. Apay nga rod asinagin mo ni Lilay. Anya ngay ita. Idarumda ka. Anya nga teramidak nanang. Agpili ka Ikasar mo, wanaw maibalod ka. Sigurado adina kan kayat ni Jane no madamag na alinukom. Nanang, tulungan dak. Anya nga teramidak. Dayta itan ti ibagbagakken ka. Talaga nga adarom swa aparikot, gapo iti kinababairom, ay nawaw. Kunam ngay ayatan na. Damat gayam sa bali nga sinikugam. Agam sikat ayatag. Jane, my love. May labtarupam! Sapata ka, sapata nga mulbud ka man. Sana nga gululbod. Promise. Agsapata ka manan. Aglutag ko mga ruday ta sa lang mo tagonggunam. Pangasim mo na. Tadi na ko makagura. Pumanaw kay tisangag. Tadi ka kaya tamakita. Panaw! Aglutag ka kuma! Ay, sikat ay ayatag, Jane. Ay, nawaw. Pumanaw ka kulaknay! No di ka pala pumanaw, agit kisak ditaw! Agrobwat kan, tamapantayo ija ayan dalili. Ita apagsasaritaan tayo ti may papan iti kalay sayo. Jak kayat nga sawaan ni Lili nanang. Ken adadak kala parikot. Anya dayta aparikot? Kuha nanang. Mabayinak. Jak sa may baga. Anya kumadayta akababain? Kuha. Nasakit mo tentisil lang kaw. Dadakil alimtag. Dayta. Naira na anapasamak ti kanayon mo nga isa pata. Sang kaibagam ngamen nga uray agletag taselang mo. Anya ngay ita, di pimod na. Naira na nga tao no. Pimod na ti sa patak. Ay jakam mo, no naira na, wano pimod no. Jak pa'y makapag na ti usto.
Masapol man nga agpakka-pakka nga kiti nalawa ta nagsakit. Ay, amangan, no isa patamanan nga agleteg tasilang mo. Jaklam mo, no anya ti mapasamak ka, loko. Sana ko nagsapatanan ng kasanungay ni Jane nga ayatag. Ha? Tikunam? Ay ayaten nakapay? Ay, gapo iti inaramid mo. Napukaw mo tinapatagkan ka. Ha? Pili ka apili. Ngam nakapili ka mo iti koggange. Nagbababawi ak. Kasanungay may sublik tinapalabas. Napukaw ko ni Jane. Nagsakit pa iti silanggaw. Na ikaw. Ay kat, agnakam kaitan loko. Ay nawaw. Ay, nawaw! Di ka agaramid iti kalukwan, tapno di kanto mabalsan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.